Амир! ЛадогӀале, Амир, хезий хьо? Амирчан! Хьан тӀе таккхал хӀокху дадин. И сийсара эфирехь и цхьа йоӀ йевзина бохуш ма вара хьо, сурт ма йий хьоьгахь, елха гайтал вайшинна. Дела, Ӏаббас, чохь йолчунний ма машина ма хаийталахь, чохь долчо хала ду хьуна, муха кхетар вахь? Нормально. Алло, алло, айса, ма дийца. Хьайтал хьайна. Ва дӀаваларан тапчи мукъ санна мара болуш ма ю хьан. Собар де, собар де, цхьа хаза даьлларг вон. Хьажал хӀара мел хаза даьлла. Делахь бакъдолуш а, хьоьхьаш дика хаза ма ю хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла.